Bobildolni saksa me·chikko uni sae dongako police-rang rim·na gita man·engaha. South West Garo Hills Ajani sipai dolrang a·dokona palsrokbagipa me·chik sakgniko jokatna gita man·engaha. GSADC-o A·chik jatni niam ritirangko tarichina gita na·simang mol·molanirangko rikenga. Raksanggre Sub Division-ko Dadenggre District baksa chaprimjachina gita didianirangko on·enga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parate on·engen. Salantian na·simang koborrangko ia channel-oniko knaerangna gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaerangskana. Alba Bobildolni saksa mande Purnima Bora alias Mitu Asomko police aro Assam Rifle-ni sandiani somoiosa ian dake rim·na gita man·engaha. Koborna paratani gitade, uamang Assam Arunachal Pradesh sima arini Tinkupani Reserve Forest biapraniko namreken jinma apsan sandirokani kamrangko ka·na gita a·bachengataha. Jeon ia mandeni ia biapo donga ine uiatanirangko man·soa inenba aganengaha. Purnima Bora ian saksa Assam Golaghat Ajani Sarupathar-ni mande ong·a. Tinsukiani police-rang Assam Battalion 19-ni apsan sruksruk kobor on·atako man·soa ja·man re·angaha aro nangarangko namen ja·ku de·na gita a·bachengaha. Bang·a manderangan ia Bobildolo napenba nangbija kamrangko ka·angenga, an·tangtangko maming dakeba bame on·na gita ja·ku de·anirangko ia manderangni joton ka·anirangkoba nikna gita man·ja. Maina bang·bata changon uamang ru·uta sal somoirangonan ia Bobildolo napenba an·tangtang janggi tangna gita cholrangko ra·a. Uamangni miksonge dabianira maia aro uamang man·ama man·jaenga aro baditana kingking uamang neng·nikanirangko chagrongengachim, iani gimin uamang an·tangtang aganna gita sikja ba chanchina gita sikja. Maina uamang an·tangtangan an·tangtangko neng·nikanio galona. Koborna aganani gitade, ia mande namen saanirangko man·angaha, iani ja·mansa ua ian dake rim·a cha·ako man·angaha. Tinsukia Superintendent of Police-ni aganani gitade, ia me·chikko da·ode sana bananirangko on·angenga. Ua saksa me·chik ong·eba ia Bobildolo napenba kamrangko ka·enggipasa ong·achim. Ua batanggimin 2002 bilsion ia Bobildolo napangaha aro apsan kamrangko ka·aha. Koborna aganani gitade bang·an ia Bobildolo napanggipa me·chikrangba an·tangtang noktangtangona re·bapilanirangko nikna gita man·sikenga. Maina bang·batan ia sal somoirango ia biaprango donge neng·nikanirangko man·na gita nangaha aro an·tangtangna tangka paisani gitaba dangchakatanirangko man·angna gita nangaha inenba koboro uiatanirangko nikna gita man·enga. Uamang manderangoniko tangkarangko dabi ra·na gita cholrangko ong·jani a·seloba ian dake neng·nikanirangko man·na gita nanga. Bang·bata songni manderangan ia dolo napanirangkoba nikna gita man·aha. Ian dake agana gita man·gen. Ia apsan Bobildolon saksa kickboxer Charisma Mech-ba batanggimin bilsio napangaha, jeon ua bilsi 19-san ong·kuengachim. Ian dake dambe ong·engmiting somoion uamang ia dolo napangna gita joton ka·ronga. Minggipin koborrangko knaengkuna, South West Garo Hills Ajani me·chik sakgni gimahani gimin, re·anggipa February jao nokdangni manderang missing report-rangko on·ani gitade, saksa bilsi 10 ong·kugijagipa me·chik ong·achim. Report-ni gita Ampati Women Police Station-ni ning·ao case file ka·anirangko dakangaha, jeon ia a·selni bidingo 366 IPC section-o pangchake mamlako segatangaha. Police dolrangni parakatani gitade, me·chik sakgniko sandianio ma·sina gita man·ani gitade, me·chik saksako Haryana a·dokni Mahendragarh ajaona ra·angaha aro uko dra·e bia ka·na gita miksonganio palatachim. Ian dake sakgipin me·chik bilsi 9-gijagipako Rajasthan a·dokni Jhunjhunu ajaona apsan miksonganio ra·angskaha inenba South West Garo Hills Ajani Superintendent Siddharth Ambekar songbadna ba kobor ra·timmanirang baksa agangrikani somoio aganangaha. Ia namgijagipa kamko an·tangtangni man·gni tangka commission-naba tangkarangna samikboke sakgni me·chikrangko South West Garo Hills Ajaniko aro West Garo Hills Ajani police-rang apsan sandianirangko dakenba naljokatna gita man·angaha. Uamangara Turani saksa aro sakgipinara Tikrikillani ong·achim. Police-rangni uamango sing·sandianirangko dake gipin sakgittam manderangko rim·aha aro adita manderangni dakchakanichi Turani me·chikko rim·e Haryana a·dokona re·angaha. Ua me·chikni uamangko dilangen ba mesoke on·anio pangchake duk okakenggipa sakgni me·chikrangko South West Garo Hills a·jani police-rang Rajasthan aro Haryana a·dokoniko jokataha aro ia me·chikrangko noktangni manderangna ja·mano pakwate on·ataha inenba SP aganaha. Sakgipin me·chik saksa jean Turaoni ong·achim ua Haryana a·doko dongengachim ua me·chikko police rim·aha. Ua me·chikan sakgni me·chikrangko bia ka·na palatanio mongsonggipa kamko ka·achim. Ia mamlani ba a·selni bidingo police-rang am·sandianirangko dakengkua aro namgipa koborrangko man·daproroenga aro dongkuenggipa sakgipin denggu manderangkoba ba je manderangan ia a·selo jak dongachim uamangko rim·na gita ka·dongsoenga. Ianike ia a·selo me·chikrangko palsrokani mamlarangko am·sandina gita name dake ning·tue chanchina gita aro rakbee kam ka·na gita nanggipa ong·a. Ia nikgipa a·selrangoni najoke dongna gita an·ching an·tangtangan mikrake dongna gita nanga. Ia a·selni bidingo bakan kobor on·atako man·genchim ong·ode chinga ta·raken kamrangko ka·e palsrokatenggiparangoniko jokatna gita man·gen. Unigimin pilakan ia nikgipa a·selrangoni naljokna gita simsake mikrakpachina gita didianirangko on·angaha. Minggipin koboran dake ong·skaenga. Da·ororo Garo Hills-o Village Council VC-ni bidingo so·so jingjeng ong·atenganirangko nikna gita man·engon. Niksamso A·chik Society NAS Garo Community Organization GCO A·chik jatni dakbegimin niamrangko tarichengna gita nanga inenba dabiangaha. Garo Hills Autonomous District Council-ni aganon A·chik jatko dal·e ra·ani ong·chongmota. Unigimin gipin jatrang maming saloba GHADC-o bakko ra·na gita man·jana gita Separate Electoral Roll, SER-ko tarichengna gita nangchongmota, jeakode autonomous body-o rake pangchakna gita man·gen. Maina niam retiko tarichenggija development-ko dakanichi A·chik a·songo bang·a a·king gorekon gimatna gita nangangaha. Garo Hills-o sorkarini a·arang bang·en gnang aro ua a·arangko development-na mingenba maming development-rangko ka·gija chasongni chasongna galchipe donenggipa iarangni giminba chanchina gita nangchongmotengaha. GHADC-ni maming bilrang gri skatang sorkarini a·arangko palenga, unigimin GHADC-ni niam retirangko pilakan jerikna gita nanga inenba NAS-rang didianirangko on·angaha. A·chik a·songo development-rangko nangja iandakede ong·taija indiba skanggipa niamchi mangrake jatna a·songna ka·dongna gita man·gipa kamkosa ka·chenge mesokna gita nanga. Niam reti gri reti development niaide ong·jawa. Development-na skang GHADC-ko niamchi mangrake ka·chengna gita nangchongmota, jeakode jatko re·dilna aro jatko nirok simsakna gita kimgipa pangchakani niamrangko nangchongmota. NAS-ni General Secretary Tengrak R Marakni janabatanirangkoba ian dake niksona gita man·enga. Nangchongmotgipa niamrangkosa tarichengna gita nanga inenba GHADC-ni EC-ko ua didianirangko on·angaha. Minggipin koboran dake ong·skaenga. Raksamgre Civil Sub Division Welfare Committee-ni bimangko bang·a NGO-rang jekai GSU, FKJGP, ASWA, AYWO, GSMC aro Raksamgre Jangrapara Tikrikilla aro Pedaldoba Unit-ni Aham Tikrikilla songni Nokma Gaonbura Association, Raksamgre Sub Division Committee giljani dilgiparang, nokmarang aro bang·a songni dilgiparang Raksamgre Civil Sub Division-ko gital songna gita am·enggipa Dadenggre a·jaoni ma·ekchina gita lekkarangko sedoenba aganangaha. Dadenggre Meghalaya a·dokni gitchamsranggipa Civil Sub Division ong·genchimoba maming tangdodopanirang dongja. Ia Sub Division-o bang·a cholrang donggenchimoba ua cholrangko darang dilgipaba nirokatja aro simsakja aro ramarangba namsranggija dake donga. Saa ding·ani somio sana bananirangko man·ani somioba ra·angna gita namen neng·nikanirangko man·enga. Chinga Dadenggre District Committee-ni Chairman aro Dadenggre Block Committee-ni Chairman aro President-ni Dadenggreko District songchina gita memorandum-ko a·dokni skodong Minister, Chief Minister Pa Conrad K Sangmana pakuatanirangko bang·a koborrango niksona gita man·aha. Uamang ia memorandum-ko Dadenggre Civil Sub Division aro Raksamgre Civil Sub Division-ni ning·ao ga·akgipa songrangko gitalgipa Dadenggre District-ko songani ning·ao ga·akataha. Chinga Dadenggreko gitalgipa district ine da·o chalaienggipa sorkari songe on·genchimode uamangko bilongen mitelbegen aro katchabegen inenba bang·a NGO-rang parakataha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsoa sakgni pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parate ong·tegen. Pilakko mitela.